Sanatoorium, meie sanatoorium tuleb üle viia. Oho, miks kui saladus pole? Arvatavasti peitub terve saladus kõrges osooni protsendis. Osooni protsendis? Mida siis ette võtta? Tuleval kevadel me alustame kapitaalmahutuslike töid. Ma teeksin ettepaneku, kõigepealt ettepaneku. Kas tohib? Mul on mõni innovaatilisem ettepanek. Paljud ei tea, et TalTechis on tervisetehnoloogiatega tegeldud juba sellest ajast, kui mehed ei nutnud, ehk 60 aastat. Kui tahad kuulda tänapäevaseid mõtteid ja ideid, siis tule innovatsioonifestivalile.